Imana nishimwe, ndabaramukije muri hatandukanye. Uyu munsi turi kuwa kane, ni tariki 10 z'ukwezi kwa 10 2024. turashimira Imana iduhaye umunsi nk'uyu mwiza. Haleluya. Uyu munsi w'itariki 10 rero turasoma muri Zaburi. Zaburi ni ibice 85, turasoma umurongo waho wa 8 wa 9 n'uwa 10. Reka ariho turi busome. Hanyuma uyu munsi kandi twibutsa ko ari umunsi wacu wa 204 wa commanding your day. Rero Imana ishimwe, reka dusome. Haravuga ngo reka numve iby'Imana Uwiteka izavuga, kuko izabwira ubwoko bwayo n'abakunzi bayo amahoro, ariko be kugarukira ubupfu. 10 akavuga ngo ni ukuri agakiza kayo kari bugufi bw'abayubaha, kugira ngo ubwiza bwayo bube mu gihugu cyacu. Amen. Haleluya. Ngaya amagambo tugomba gusengeraho muri kino gitondo cyo kuwa kane. Bibiliya yambwiye ngo reka numve iby'Imana Uwiteka izavuga. Haleluya. Ngayo amagambo turimo turavuga, ngibyo ibyo turimo turasengera. Haleluya. Hari igihe ukora ibintu ukavuga ngo ese Imana irabibona ite, ese Imana irabitangaza ite? Reka nkubwire icyo Uwiteka avuga ku buzima bwawe. Humura, ni amahoro, ntabwo ari icyo kukugirira nabi, ahubwo ni umugisha. Muri kino gitondo ubyuka, reka Uwiteka abane nawe, reka Uwiteka kurinde, reka Uwiteka gufungurira umuryango. Oh my God, nuhabwe icyubahiro Mana yanjye, kuko uzavuga, uzabwira ubwoko bwawe n'abakunzi bawe kuko turi amahoro, ariko gitare gikomeye. Utubwire ngo data, gitare gikomeye, tweguruka ku rupfu rwacu, tweguruka gitare gikomeye data, ku bugito bwacu. Nushimwe, nuhimbazwe, nukura agakiza kawe Mwami Imana yacu kari bugufi bwacu, twega bakubaha. Nukuri Mwami Imana yanjye, kugira ngo ubwiza bwawe bube mu gihugu cyacu. Nuhimbazwe, nupfukamirwe, nushyirwe hejuru. Uri imbabazi zacu, uri amahoro yacu, uri ibyiringiro byacu. Nuhimbazwe, urabikwiriye. Reba barababa, reka yanda bazokota karababa, rikozokoto kodibaya. Nushimwe, nushimwe. Muri kino gitondo cyo kuwa kane turakikuragije. Buri gitondo muri uno munsi, reka ubane natwe, reka twigaragarize, reka ducire inzira mu izina rya Yesu. Mana yanjye, ibiduhagurukiye n'ibitsindwe, bihagurukiye imiryango yacu n'ibitsindwe. Kugira neza kwawe ni kugaragara Imana, urabikwiriye. Uhereye none ukageza iteka ryose. Nuhimbazwe, nuhimbazwe yuko uducira inzira, nuhimbazwe yuko nta yindi Mana ihwanye nawe, nuhimbazwe kuko uri ibyiringiro byacu, uri uburuhukiro bwacu. Urakwiye Mwami, urakwiye Mwami, urabikwiye gushimwa none kugeza iteka ryose. Ni mu izina rya Yesu. Amen. Uwiteka Imana ikurinde uyu munsi wo kuwa kane, irakurinze, hanyuma igufunguriye imiryango. Ibyaha bikugoye ibikuyeho. Ngaho mushime, ngaho muhimbazwe mu izina rya Yesu. Amen.